Eu vi que chamaram a Dopsy. Vai tu lá, senhor. Mas já não tem nome. Ah! Ah, isso agora, mano. Esse agora tem coisa bad. Tem que ser pro wall. Ah! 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 Mine pekki oma ühe kuuliga mul pepust. Mis läks pani? No türa, küll! See mäng oli hullem, kui stressi tegi see. Hullem kui kolm eksamit samal ajal. Mine kaini, mitu kuuli ma? Kuus kuuli! Mille, sa loodid mul läbi seina maa? Mille pointi! Palun võtke, siis see peal kõige punane värk. Sa lasid mulle 8 kuulit, sa tead seda? Tule, kas sa saad seda kiivistada, see lõpeb? Mine poissi! Kopp eest, tere! Mine perse, kus sa läksid? Tulevasi! Mõtletu mäng, tere! Ma ei viis seda mängi, no fuck this game! Arke mulle karpi oma nahu! Tule karpi ka ei ole! Exit to main menu! Oh! Mõtletu mäng, ma ei taha seda mängida, elu seda!